Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency mate Tuliram a constituency along BJP klembangphu atum ajok apor APHLC asai hem longphli adim pridam-et. Lapen bangso apor ahut soki table anta poster haihui anta pahino kanglap. Bithung Rengthama constituency APHLC a candidate Bikram Hanse pen office mate sai hem kam kedamji pu ahut mate flag kangthur damji pu ahut BJP klembangphu bangpi atum tengkheng dundun. Lasonsi Bithung Rengthama constituency along election nanglepo dokdok lote APHLC a party aphan aphong aphong lo karplung dun. Lasonsi RSS BJP klembangphu atum APHLC klembangphu atum aphan areng ahu kapaso. Lason aron langno kevan ke Tuliram Ronghang henlo. Monit atum aphan kether kehap BJP kachepahai ponbom Tuliram Ronghang alangli. Alangli code of conduct aron karkan, lasi lapuson abangphu aphan ke election chepate dun longledet nangji pusi APHLC klembangphu atum pherangke athengno chethan dun. Hamren pen birta pangdak pon Sim Tisso, News 24, Karbi Anglong. Nangli dong si nangli dong, dong pulo tangte. Nangli dong pulo tangte. Chethan hai ma nangli. Gari atum mo dito. Gari atum na, gari atum mo na.